Mahkawn ga sara re ai, Gyung Hkawng re ai, lahpawt hte shagrau la ga. Nambat langai grai kam lu ai, mahkawn ga sara wa rai nga lu ai. Dai ning nawng nang Chyum Jawng gaw, solo gaw mung langai lu ai, group song gaw mung langai lu ai, nambat langai lu ai, labau shang nu ai, Karai Kasang grau na shaman ya u ga. Chyeju kaba sai, ya gaw, ka hkrang hpe bai, myit mi alawm bai madat yu ga, shaman nau, nambat masum. Dai matut na, ka hkrang, hkrang shada shingchyawng ai hta e, amat 334 hte e, nambat masum lu mat ai gaw, Nem dik e. Grai kasi ai shara kaw na du sa wa. Tsaw dik shara kaw na. Putau ginwang. Putau ginwang ni re. Ndai kumhpa hpe shagrau na matu, anhte Mungmau ginwang a amu madu kaba rai nga ai, Hpunggup Sara Lahpai Zau Ra hpe Hkristu mying ningsang hta saw shaga law. Lahpawk, lahpawk, lahcau wa. Ka sharin ya sarama kaba, Ja Seng re ai, sumla hkrung shi mung re ai, lahpawk hte kalang bai shagrau ga, Karai Kasang grau na shaman ya u ga law. Ya, nambat lahkawng lu hpe shawng shana na gaw, langai lu hpe shawng shana na gaw, hpa n shana shi yang, kumhpa shagrau na sara hpe shawng shana ga. KBC ningtau amu madu kaba rai nga ai, Doctor K.D. Awng Nan. Nambat lahkawng lu ai shi n re ai, lu ai ni hpe shagrau na she re ai. Rai, mali hka sha di na, aw hkran lang hkran. Aw hkran le hkran, kadai mahtang kun? Ndai hkran, wora hkran, nganau lang wa kun? Htingbu gaw rai nga hka sha di na. Amat 337 hte. Nambat lahkawng lu mat wa ai gaw. Hpung shin shi law. Ningtau amu madu kaba hpe tsun shangun ga. Waimaw ginwang ni. Waimaw ginwang ni. Ramma hpawn hte ga sha tu ai. Manawng mana hkrit ai law. Man hkring ga kaw na. Sengke hte shani shana hpa lam na sharin ya ai. Ya, nambat langai lu ni hpe shagrau na matu, anhte KBC amu madu kaba rai nga ai, Reverend Doctor Hkalam Samson hpe lahpawt e galum la ga. Chyeju kaba sai, sarama nau, amat shana ya ga. Amat 354 hte e, nambat langai lu mat wa gaw, ndai grup chyawm madu ni rai ma ai. Ndai grup chyawm ngai la kau sa na, shanhte nambat langai lu sai majaw. Chyeju hte, Machyin a ginwang ga sara. Ga sara, ndai tu. Ana shata hpung hpung kau na re ai. Karai Kasang grau na shaman ya u ga. Rai, chyeju kaba sai. Ya, ga hkrang shaman ai shaloi, sen mali manga shi ma na re ai. Ya, ndai gaw bang da gaw, nambat langai kumhpa sen mali re ai, dai gaw ramma kawmti akyu hpyi na, kawut bang dat ya shaman chyeju, dai gaw sen 400 n-ga, sen 4000 n-ga dan ai re ai. Yawng, dai gaw ramma kawmti ni mung, dai gaw hkrem rai na, anhte ni, akyu hpyi la rai na, sumla mi na sha wa ga, anhte yawng, dai na judge ni mada, anhte pru wa rai na hpe saw lajin ai hku re ai. Chyeju kaba sai, ya ndai ten hta, shawa ni mung naw dung ga, hpa baw magam bungli galaw rai ting, akyu hpyi hpung tim ai lam n lawm yang gaw, anhte shanglawt lu ai mungdan mung tai lu na n re ai, akyu na hpyi la ga, anhte a KBC ramma magam dap hpawn rai nga Sara Lagu Ying Kyang, akyu hpyi ya re hpang, dai na anhte yup yang ngu ai hkawn, dai hpang anhte amu madu kaba shaman rai na anhte hpung tim ga, yawng hpe chyeju kaba sai. Anhte hpe tsawra wa Karai Kasang e, shanglawt lu mayu ai myit jasat hte shanglawt mungdan ngu ai mahkawn hpe anhte ni dai na shingjawng lu sai re. Anhte kumhpaw kumhpa hku nna, Kumhpa lu sai, rai timung, anhte myit mada kumhpa gaw, dai ni anhte Kachin amyu sha ni hpe nang wa jaw ya na rai nga, Wunpawng gumrawng gumtsa kumhpa rai nga ai. Anhte hpe lawan dik ai hku jaw rit, anhte myit marin nga sai re, hpyi nem nga ga ai re. Ndai lam de seng nna, anhte tatut magam bungli galaw sa wa mahkra hta mung shanglawm ya rit. Dai na, ndai zawn e na, ga hkrang shingchyawng poi hpe woi awn ai Sara Tau Zau Lat hte komiti ni, shingchyawng lamang hta shanglawm ai hkinjawng matsat na ramma hpawn hte ramma ni, matut nan ndai lamang hta sa du n-gun jaw ai ni, tara agyi ni, shanglawm ai ni mahkra ntsa shaman ya rit. Dai na ndai yuk nen hkring sa n-gun bat na hpawn ni shani jan nnan mahkra shaman ya rit. Anhte hpe shanglawt ai mungdan de woi wa Yesu Hkristu mying ningsang hta akyu ra hpyi ai Madu Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Dai na anhte yu yang, anhte hkawhkam bang na, ninghtoi htoi hkra yu ra grup yin, lamu ga sa ni se. Anhte hpe hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a akyu ara, Karai Kasang a tsawra n-gaw n-wan myit, Chyoi Pra Wenyi a bau sin ai lam dun ai ngwi pyaw hkam ja awng dang hkrat hkrai, Wunpawng mungdan shanglawt de woi sa wa ai chyeju mahkra gaw, dai na ndai lamang hpang ai kaw na ngut ai ru hkra yu n-gun jaw ai nu wa hpunau ni yawng a ntsa, ndai hpe woi awn nga ramma komiti ni yawng a ntsa, dai ni anhte Wunpawng sha ni ra sharawng nga ai awng dang shanglawt de sa wa ai hpunau ni mahkra ntsa, ya kaw na htani htana nga nga u ga law. Amen. Karai jaw da ai anhte a Wunpawng mungdan, ji woi ji wa ni sai hte makawp maga da ai, anhte a Wunpawng mungga nan hpe, kadai wa mana nga a ta? Karai jaw da ai anhte a Wunpawng mungdan, ji woi ji wa ni sai hte makawp maga da ai, anhte a Wunpawng mungga nan hpe, kadai wa mana nga a ta? Kadai ni a mung hpe mung anhte n ra ga ai, anhte a mungdan hpe mung anhte dat na n rai. Anhte a mungdan, anhte a amyu sha, anhte a htunghking, anhte a makam masha,